Merhabalar Business Channel Türk izleyicileri. Her zaman olduğu gibi bugün de İşi Bilen programı daha sizlerleyiz. Yine çok değerli bir konuğum var. SRS Teknoloji'nin kurucusu Serdar Eras. Bugün konuğumuz. Hoş geldin Serdar Bey. Nasılsınız? Hoş bulduk Özge Hanım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Bizler deyiz. Teknolojiyi seven biri olarak açıkçası çok merak ediyorum. Çünkü bugün konumuz bayanlara yönelik olsa da aslında beyleri de ilgilendiğini düşünüyorum. Neden derseniz konu temizlik olunca konu elektrik süpürgeleri, hele teknolojinin gelişmesiyle birlikte son teknolojilerle birlikte bir merak içerisinde giriyoruz. Aslında hani alım sürecinde bayları kapsayıp kullanım şeklinde bayanlara belki yönelik oluyoruz. Değil mi Serdar? Biraz öyle oluyor galiba. Aynen öyle. Yani aslında temizlik dediğimiz zaman bayanları daha çok ilgilendiriyor gibi gözükse bile sonuçta o evde, o mekanda aslında herkes yaşıyor. Tabii Sonuçta ki. herkesi ilgilendiren bir şey. Aynen öyle. Konumuza geçeceğiz. Birazcık daha meraklandıralım istiyorum. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Serdar Bey? Tabii ki. Serdar Eras ismim. SRS Teknoloji'nin sahibiyim. Yaklaşık 20 yıla yakındır aslında temizlik ve elektrik süpürgeleri üzerine çalışıyoruz. Çalışıyorum. Ama 2005-2006'dan itibaren özellikle temizlikle, süpürgelerle alakalı merkezi süpürge sistemlerine geçtik ve artık işte o bilinen eski torbalı sistemler, normal klasik elektrik süpürgelerini, hatta ondan sonra sulu süpürgeler çıktı. Onları da Evet. çok sattık ama artık tamamen süpürgeyi böyle elde taşımak vesaire, torbalarla, sularla uğraşmak yerine hiç süpürge sesi olmayan, süpürgenin kablosunun gözükmediği, süpürgeyle alakalı böyle ortalıkta dolaşan bir şeylerin olmadığı bir sistem üzerine geçtik. Bugün ondan O bahsedeceğiz zaman biraz. merkezi süpürge konumuz Evet. değil mi bugün? Nasıl işler bu merkezi süpürge nedir? Merkez süpürge nedir? Şimdi evlerde, mekanlarda, otellerde ve temizlik yapılması gereken her yerde yeri geliyor her gün, yeri geliyor 3 günde bir, 5 günde bir, haftada bir temizlik yapılması lazım. Evet. Temizlik yapılırken de ilk amaç öncelikle tozların alınması. Tozlar alınırken bir elektrik süpürgesi kullanılır, bir vakumla çekiş yapılır, sonuçta bir torbadan, filtreden geçer, ondan sonra hava tekrar aynı ortama verilir. Aynen öyle. Şimdi merkez süpürgede bu olay ortadan kalkıyor. Ne yapıyoruz? Bina yapılırken, bir ev yapılırken, şurada bakın bir yapı, bunu bir villa, bir ev, bir otel, bir iş yeri veyahut da bir öğrenci yurdu olarak görebiliriz. Şimdi bizim tabii yaptığımız işlerin 3 iş kolumuz var. Havuz, ekolojik havuz sistemleri, su arıtma ve merkez su arıtma sistemleri ve merkezi süpürge sistemleri. Bakın şu aşağıda altyapı olarak bir ana ünite var. Evet. Bu ana ünite bina yapılırken aynen elektrik su tesisatı gibi belli bir tesisat döşüyoruz belli noktalardan. Böyle çok her odaya değil. Belli noktalardan döşediğimiz tesisatı getiriyoruz. Aşağıda bir merkezi sistemin olduğu yere aşağı taşıyoruz. Oraya da bir vakum ünitesi yerleştiriyoruz. Bu yerleştirdiğimiz vakum ünitesi de pisliğin toplandığı büyük bir haznesi olan bir ana sistem. Koridorda veyahut da büyükse eğer ev, salonda belli noktalarda duvarda bir vakum ağzı oluyor. Bu vakum ağzına 10 metrelik hortum veyahut da duvardan çıkan hortumlar var. Onları biraz sonra gireceğim. O hortumu duvara takıp normal elektrik süpürgesinde kullandığımız gibi temizlik işlemi yapılıyor. Kim temizlik yapacaksa. Ama bu temizlik işlemi yapılırken ses yok, gürültü yok, torba filtre yok, makine yok, elektrik kablosu yok. Yani pazar günü evin beyi gazetesini açmış işte okurken öbür tarafta çok rahatlıkla temizlik yapılabilir çünkü hiçbir ses yok. Bugün de bu saatte temizlik yapılır mı gibi sıkıntılar Aynen öyle. olmuyor. Gece değil mi? 12'de bir şey döküldü. Ya bu da işte gece 12'de şimdi nasıl açacağım elektrik süpürgesini diye bir dert yok. Çok rahatlıkla hortumu o duvara takıp hortumun ucunda on-off düğmesi var. On-off düğmesine basıp oradaki pisliği, tozu neyse dökülen alabiliyoruz ve bunu yaparken hiç ses olmuyor. Ve bütün pislik ne oluyor? Hortumun içinden duvarın içine, duvarın içinden de önceden döşenmiş tesisattan hop aşağıya ana üniteye geliyor. Ana ünitenin de haznesinde toplanıyor. Haznesinde toplanan pislikler de belli aralıklarda, bir ayda bir, 2 ayda bir artık o evin veyahut da otelin büyüklüğüne, durumuna göre
Çöp tenekesine atılıyor, bitti gitti. Hazne de geniş anlaşılan. Yani Değil mi? Tabii ki hani ortamın yani kirliliğine göre kırılıp dökülen bir şeyi Tabii ki. toparlamanın. Demek haznesi de bayağı bir geniş aslında. şöyle söyleyeyim, yaklaşık 20 litreden 50 küsür litreye kadar büyük hazneler var. O kurduğumuz sistemi, kurduğumuz mekanın büyüklüğüyle doğru orantılı. Ama burada önemli olan torba, filtreyle uğraşmak yok. Ve işin güzel tarafı, alınan pislikle beraber hava da binanın dışına çıkıyor. Yani o kötü hava tekrar aynı ortama gelmiyor. koku da Normalde bir oluşuyor, elektrik. değil mi? İşte koku yok, toz kokusu yok. O mite'lar dediğimiz, o mite'ların dışkıları dediğimiz esas en kötü şeylerin Evet. ortamda tekrar yayılması ve Evet. alerji, astım gibi dertler ortadan kalkıyor. Bunlar yok. Merkez süpürge sistemi bu. Yani Serdar Bey, biz bugüne kadar temizlik yaptığımızı, süpürdüğümüzü düşünmüşüz demek ki ama İşte daha aslında kolay, daha sağlıklı, daha uzun vadeli ve güzel oluyor artık. geri yani bu dönüşü sistem. daha güzel. Peki bu Aynen sistem öyle. nereden aklınıza geldi? Bu sistem nereden aklımıza geldi? Dedim ya, yaklaşık 20 küsur senedir aslında temizlik sistemleri üzerine çalışıyorum ben. Hep işte torbalı sistemleri hiç değil ama sulu sistemleri sattık. Böyle piyasada bilinen çok böyle pahalı sulu sistemler Evet, var. evet. O da sulu sistemlerde işte suyu koy, malzemeleri yok merdivenden, özellikle merdivenli yapılarda, mesela villalarda işte devamlı onu taşımak çok büyük dert. Ve o taşırken işte parça düşüyor, haznesi düşüyor, su dökülüyor yere, çabuk da parçaları bitiyor, değil çok mi? büyük dert. Suyu da çok çok bitiyordu. Öyle Aynen hatırlıyorum. öyle. Yani su çabuk kirleniyor, onu tekrar değiştir. Yer Veyahut da deterjanını koy artık, torba, değil mi? filtre Güzel tıkanıyor, koksun. çekmiyor. Şimdi bu daha sonradan Amerikan Workflow markasıyla biz tanıştık. Amerikan Workflow markası yaklaşık 56 senedir sadece ve sadece merkez süpürge sistemiyle uğraşan ve tek bunu yapan bir firma. Dedi ki biz bunlarla böyle uğraşana kadar ilk baştan böyle bir şeyi yapının içerisine dahil edelim. Bir daha elektrik süpürgesiyle alakalı konu ortadan kalksın, bir daha hiç açılmasın. Temizlikte en aşağı 15-20 sene böyle ikide bir elektrik süpürgesi değiştirmektense bir kere yapılsın, bitsin, gitsin. Kesinlikle. Şimdi o kadar güzel anlattınız, özetlediniz ki ama bu sistemin özelliklerini de merak etmedim değil. Elbette belli başlı dile getirdiniz ama daha bir özelliklerinden detaylı bir şekilde sizlerden alsak. Evet. Şimdi Workflow markası piyasadaki torbasız, filtresiz, True Cyclonic sistem dediğimiz doğrudan siklonik sistemde çalışan tek marka. Bu sistemin özelliği ne? Bu sistemin en önemli özelliği, çektiği pisliği, havayı bir hazneye doldururken arada bir filtre ve torba kullanmıyor. Filtre ve torba kullanmamasının avantajı şu: filtre ve torba bir süre sonra yavaş yavaş tıkanan sistemlerdir. Elektrik süpürgelerinin de aklınıza gelsin. Temizlik yapılırken bir süre sonra ya bu çekmiyor dersiniz. Evet. Niye? Şimdi motor aynı motor, makine aynı makine. Niye çekmiyor? Çünkü filtreler tıkanıyor. Tıkanıyor. Workflow'da bu filtreler yok. Bu torbalar yok. Bu hem işletme maliyetini sıfıra düşüren bir şey. Yani devamlı torba filtre değiştirmek yok. Bir de sistem patentli bir sistem. True Cyclonic sistemden dolayı burada videoda da görünüyordur. Evet. True Cyclonic sistemden dolayı çekiş hiçbir zaman azalmıyor. Pislik tamamen kovaya doluyor. Özel patentli sistemi sayesinde. Çekiş hiçbir zaman azalmadığı için de temizlik hep %100 oluyor. Yani bu çekmiyor artık ya, temizlik yapılmıyor veyahut da yerden işte iplik çekmedi, şunu çekmedi, bunu çekmedi, Derdi olayı yok. kalkıyor. Ve sistem bir kere kuruluyor. Devamlı da bu şekilde gidiyor. Sistemin çalışma mantığı aslında bu. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Burada en önemli olan olay şu: tesisat kurulurken tesisatın orijinal kurulması lazım. Her şeyin orijinal yapılması lazım. Bazen işte müteahhitler veyahut da evi yapanlar ya bu tesisat aynı su borusuyla aynı değil mi deyip normal su borusu kullanıyorlar. Kesinlikle hayır, olmaz. Workflow'un orijinal tesisatının çekilmesi lazım ki her şey Yani sorunsuz olsun, olsun. tıkanmalar olmasın, işte bazı problemler yaşamayalım. Bu sistemde yenilikler var mı? Yenilikler var. Bu sistem kendi içerisinde de yenilikler getiriyor. Nedir? Mesela şimdi hortumlarımız var bizim. Nedir? Sistem, her şey altyapıda hazır. Evet. Makineyi görmüyoruz, ses yok, gürültü yok, her şey aşağıda. Duvara takılan bir hortum var. Bu hortumu eğer ya ben duvara da takmak istemiyorum diyenler için mesela bir villada veyahut da belli mekanlarda bu hortumun
duvarın içine giren olanı da var. Buna hide hose diyoruz. Bu hide hose duvarın içinden istediğimiz kadar hortumu çekerek kullanabileceğimiz bir sistem. Bu tarz yenilikler var. Veyahut da mutfakta mesela evye altında, baza altında yerde mutfak süpürgelik dediğimiz bir kısma yerleştirilen bir parça var. Bu parça mutfakta yere dökülen kırıntıları, pislikleri Çok ayağımızı rahat bir böyle şekilde. dokunduğumuz zaman vakumlayan, oraya da götürdüğümüz zaman hop duvarın içine çeken sistem. Bu tarz yenilikler de var. Yani sektör kendi içinde Tabii yenileniyor, değil mi? yeni şeyler İlerleyip getiriyor. Kim bilir daha neler gelecek. Merakla Aynen. beklerken de diğer süpürgelere oranla artıları neler peki? Şu an mesela evimizdeki süpürge izleyenler, eyvah benim süpürgeme bak, bir de Serdar Bey'in anlattığı müthiş Diyorlardır. süpürgeye bak, muhakkak diyorlar. Diyorlardır. Aslında biraz demin anlattım. Şimdi evlerde kullanılan süpürgelerin çoğu seyircilerimiz diyecek ki yani torbalı filtreli sistemler. İşte torbalı filtreli sistemlerde tıkanmalar söz konusu oluyor. Bu tıkanmalar bu sistemde yok. Bu sistemde ses gürültü yok. Elektrik süpürgesini taşırken mesela en büyük problemlerden biri odur. Elektrik süpürgesileri taşırken bir yerlere çarpar. Vazolar devrilir. İşte Duvarların mobilyalara çarpar, kenarları, mobilyalar değil mi? işte o Ya kırılır, bu duvarlar. kırılır, köşeleri gider vesaire. Bunların hiçbiri ortadan olmuyor. Evde 24 saat temizlik yapılabilecek sessizlikte ve kolaylıkta bir sistemi Doğru. ilk baştan yapmış oluyorsunuz. Bir daha da temizlikle alakalı şeyleri unutmuş oluyorsunuz. Peki hangi aşamada hangi yapıları uygulayabiliyoruz? Evet, bu çok önemli bir soru. Şimdi seyircilerimizden özellikle evlerinde oturanlar da diyordur ki ya bunu biz de yapalım, nasıl yapacağız? Maalesef evde oturulurken yapılması biraz zor olan sistem. Yapılmaz diye bir şey yok, kesinlikle yapılabilir. Bir keşif yapmamız lazım. Burada keşif yapıyoruz. Eğer uygunsa ufak tefek tadilatlarla bu sistemi yapabiliyoruz. Çünkü sabit bir yerde olan bir vakum ağzı lazım ve bir tesisatın evin belli noktalarına gitmesi lazım. Bu işin en güzel tarafı mimarlarımız, müteahhitlerimiz veyahut da evlerini yaptıran müşterilerimiz evi yaptırırken projenin içine bunu dahil etmesi. Tabii, En başta. güzeli en başta. En güzeli. Eve projesine dahil ederlerse bu sistem elektrik su tesisatının yapıldığı zamanla aynı anda yapılıyor. Tesisat hazır oluyor. Ev bitmeye yakın, duvarlar boyandıktan sonra üst prizleri takılıyor. Makineler takılıyor ve sistem devreye giriyor. Ama en güzeli ev yapılırken kaba haldeyken yani yapılması lazım. Kabaldeyken. Ama Düşünülmesi lazım yani. şimdi o kadar güzel siz böyle anlattınız, dile getiriyorsunuz. Yine de geç sayılmaz değil mi? Hani biz eve aldık. Yani Serdar Bey biz böyle bir evde oturuyoruz işte villa tarzında. Şimdi biz yaptırsak olmaz mı gibi bir Yaptığımız var. soru var yine değil mi? Var. Bir keşif isteyecek Keşif müşterimiz isteniyor. bizden. Biz o evde bir keşif yapacağız. Eğer uygunsa neden olmasın? Uygulaması çok zor olan bir şey değil. Çünkü her odaya giden bir tesisat yok. Belli noktalara giden tesisattan Onları yetiyor. Siz ekibinizle beraber zaten gelip profesyonelce Kesinlikle. zaten dile Kesinlikle. getiriyorsunuzdur. İşletme maliyeti hakkında biraz bilgi verir misiniz? Merkez süpürge sisteminin en güzel tarafı o. Torba ve filtre olmadığı için işletme maliyeti yok. Bir bina mesela özellikle kentsel dönüşümden dolayı bugün çok fazla binalar yıkılıyor, yeni binalar yapılıyor. Evet. Ben derim ki özellikle dinleyicilerimizden yeni bina yaptıracak olanlar projelerinin içine bu sistemi kesinlikle dahil etsinler. Çünkü ilk başta dahil ederlerse yaptırabilirler, sonradan çok zor. Ve müteahhitler için çok komik paralar bu sistem. Eğer ev sahipleri bilinçli olarak bu sistemi isterlerse müteahhitlerimiz çok rahatlıkla tamam evet diyor ve projenin içine koyuyor. Ama istemezlerse de benden öyle bir şey istenmedi niye koyayım ki sonradan diyor. Koydukları zaman müteahhitlerimiz bu sistemi, mimarlarımız birincisi farklılık oluyor. Tabii ki. Yani bir sokakta 5 tane yeni inşaat var diyelim. 5 tane yeni apartmanda eğer 4'ünde merkez süpürge sistemi yoksa artık hepsinde her şey var. Mutfağı, banyosu, işte akıllı ev sistemi, ondan sonra işte şu güzel yani birçok şey aynı Sunuluyor. ama bu farklılık sonradan yapılabilecek bir farklılık değil ve çok komik paralarla olacak olan bir sistem. O aşamada olursa ve ev sahipleri de bunu müteahhitlerden isterlerse artık ev bitip de kendi evlerine oturduğu zaman çok rahatlıkla o eve elektrik süpürgesi sokmazlar. Artı avantajı da şu, elektrik süpürgesi demek evlerde ayrı bir dolap
ayrı bir yer, ayrı bir mekan demek. Aynen öyle. Bu sistem olduğu zaman o da olmayacak. Hazır çünkü. O da Onun çok yeri hazır. güzel bir avantaj. Dolayısıyla isteyin, yani müteahhitinizden kesinlikle bu sistemi isteyin. Veyahut da kendi evinizi yaptırıyorsanız kesinlikle mimardan projenin içine bunun dahil olmasını isteyin. Altyapı yapılsın, ondan sonra makineyi koymak vesaire sonradan çok kolay. Ama altyapı yapılmazsa o zor. Kesinlikle. Peki hedefleriniz nelerdir? Hedeflerimiz nelerdir? Yeni yapılan hemen hemen her yapıda artık bu sistemin olmasını sağlamak. Tabii ki bu kadar. Biz referans sistemiyle çalışan bir firmayız. Butik çalışan bir firmayız. Ama şöyle bir örnek vereceğim. En son yapılan Bahçeli Evler'de çok büyük bir kültür merkezi yapıldı. Bu kültür merkezinde sinema salonları ve konferans salonları da artık bizim Vakıflı Merkez Süpürge Sistemiyle temizleniyor. Bu çok güzel bir şey. Düşünün, sinema salonu, konferans salonu, her yer halı kaplı. Evet. Öğrenci yurtları, her yer halı kaplı olan yurtlar var. Veyahut da Oteller. aynen öyle. Bu tarz yerlerde bu sistemler olursa orada devamlı elektrik süpürgesi sesi ve elektrik süpürgesinin torbadan dışarı attığı toz olayı ortadan kalkacaktır. Yavaş yavaş artık yeni yapılan yapılarda bu sistemlerin olması için işte bu programları sağ olun sizler sayesinde yapıyoruz. Rica ederiz. Sizlerin bu teknolojiyle birlikte hakikaten yenilikleri sundukça bizler de hakikaten merak ediyoruz ve bence de artık yavaş yavaş çoğalsın. Evet, çoğalsın. Gerçekten çoğalsın. Hani Çoğalsın. sağlıklı nesiller diyoruz, sağlıklı. Sadece Kesinlikle. sağlık yememiz, içmemiz, sporumuz değil aslında. Bunların Aynen. hepsi bir bütün. Hakikaten çünkü size anlatınca, süpürge yapınca arkasından çıkan toz duman, hani yapmayayım daha iyi durumuna Sağlıksız, geliyor çünkü. astım, Sağlıksız. alerji, bir takım alerjik reaksiyonların en büyük sebeplerinden biri bu. Kesinlikle. Arkadan çıkan o tozu devamlı evde soluyor olmamız. Bir de şöyle söyleyeyim, bu tarz şeyler aslında yapılarda görünmeyen altyapılar. Şimdi hep biz görünen şeyleri istiyoruz. Yani mutfağımız daha kaliteli olsun, işte banyo daha görsel olsun, parke şu olsun. Evet, bunlar görünen şeyler ama bunları değiştirebilirsiniz. Bazı altyapılar değiştirilemez. Dolayısıyla bu tarz altyapıları aslında işte biz millet olarak biraz buna alışmamız lazım artık. Onun için Avrupalı, Amerikalı daha böyle 50 yıllık, 100 yıllık plan yapıyor. Altyapıyı Doğru. ona göre yapıyor. Ondan sonra ikide bir yol kazmıyor. Şimdi biz de bu tarz şeyleri bir kere yaparsak, ya sonradan işte orayı delelim, bunu yapalım, bunu sonradan yapalım vesaire Gerek olmaz. kalmayacak. Bunlar güzel altyapılar, sağlıklı altyapılar, tasarruflu altyapılar ve geri dönüşümü aslında çok kısa sürede olan altyapılar. Olması gereken. Onun için kesinlikle olması lazım. Bizler en son aklımıza gelir, ay bunu unuttuk, şunu da yapalım deyip, ama aslında en başta aklımıza gelecekleri hep Kesinlikle. bizlerin sonunda aklına geliyor. Kesinlikle. Biraz iş işten geçmiş oluyor ama siz diyorsunuz ki bizim ekibimizle beraber bizler uygun gördüğümüz yerlere zaten beraber dile getirerek uygun Aynen. yerlere zaten monte ediyoruz ve sağlıklı en azından günleri de sunmuş oluyoruz diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Her zaman diyoruz. Başarınızla devamını diyoruz. TRS Çok sağ olun. Teknoloji'nin Çok elbette. teşekkürler. Efendim, işte sağlıklı günler, sağlıklı yaşam hep dile getiriyoruz. Hep söylüyoruz ama sağlık sadece, aslında dediğimiz gibi, sadece yememizden ibaret değil. Hayatımızı idame ettirdiğimiz ortamımızın da bir şekilde elbette sağlıklı olması gerekiyor ki geri dönüşleri de daha güzel olsun, daha güzel yarınlar olsun elbette. Bugün konuğumuz da her zaman olduğu gibi, dediğimiz gibi, işi bilen dedik işte. SRS Teknoloji'den Serdar Eras bugün konuğumuzdu. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.